¿cómo están? Hoy vamos a hacer un tutorial de una fogata. Como ven, acá salió una fogata, pero bueno, eso no importa. Bueno, vamos a tener que desarmar todo eso y verlo hacer. Bueno, básicamente tenemos que agarrar mucha madera, y con la madera ponemos papel. Tenés que cortar el papel. Ahora agarrás un coso, o sea, este coso, pero cuando el rojo, y haces, bueno, en la caja y lo dejas ahí. Luego le tenés que poner carbón. Y bueno, hasta ahí es nuestro tutorial, porque básicamente... Ahí es un asado. Sí, eso. Mira, una vez que prendió, le pones la parrillita arriba y le tiras la hamburguesita. Sí, Fin, bueno. fácil y sencillo. O sea, no... Adiós. Adiós.